Maitei jorobeba, mba'éichapa, hi'ánte ñaneko'ẽporã ñaiméma, arapy martes 25 de agosto del 2026 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñaneko'ẽporãmi. Ko árape niko hína oñemomorã oñemomba'eguasu Guarani ñe'ẽ ára, Día del Idioma Guaraní, Día de la Lengua Guaraní vy'apame maymave ojepytásova ko'ẽrõire ko ñe'ẽ hekovereisãi hag̃ua. Ko árape niko hína amoite archivo biblioteca del Congreso Nacional pe oñemomorãta rohehu che ñe'ẽ umi ko'ẽreíre oñeha'ãva Guarani ñe'ẽ rayhuhápe jajojuhúta aína upépe, jejuhúta ñaína katu. Ha ñañeha'ã ñane rembiapohápe ñamoĩ Ñandejára pe tenonderãitépe opa mba'épe ha opa mba'erãme upéicharamo osẽporãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ha aníke penderesarái che irũnguéra ko chepy'aite guive. Pohayhu.